O'r dda eto mi'r images o Roedd Sheshi Avni Rustemi. Sgwâr bach canol gwna, tua hanner milltir o ganol Tirana. Lle bach hyfryd. Siopau ffrwythau fan hyn, cigach fyna, mae bysgod hwyrach ymlaen, mae bysgod fan hyn. A dim ond dan i farchnad, hen farchnad twrcaeth tu ôl ni. Hufen hyfryd am bint. A dwi wedi bod yn cael paned fan hyn. Cappuccino neis iawn am 100 lec, sef rhyw 80 neu 90 ceiniog. A be mae'n offi ydy'r boes just ar y bigs. Neb yn gwisgo lycra, neb yn gwisgo helmet. Just pobl yn seiclo, os mae'n gynt wneud hynna, mae'n mynd ar bus neu'r car. Dynion i gyd fan hyn yn cario i bagiau. Mae dyn nhw gyd yw bagiau bach fan hyn sy'n offi hwnna. Maen nhw tua'r cylchdro fi, felly dwi'n teimlo'n gartrefol iawn fan hyn. Ond lle braf i fod, gael paned yma yn Tirana.